Jo, chomekpik. Kardom Karbi rat, and welcome back to my new famous YouTube channel, Hilly Vlogs. Lasi dei rat atum, nanglitum kedamtang neli night camping kedodam mate ajo lapulo he, chepondet chevandet me ahem kekim dam pen neli Sangti Mili along kedodam a-vlogs nanglitum langdam elo ma. Jongsi langdamde lamte langtha langmesen. Amat pini abang ta yo chepondet chevandet me ahem chevandilo. Lasi pini abangke dak malomsi kimji. Lasi ajo ke kali, pini abangke anerlo. Lasi dei rat atum, o nelitum abangke pini abangke lapu la nelitum ahavar hedi nangkejui asonlo, lasi ladak yo. Ini abangke inglong ajo si nangkejui, amat la rubber hedi, labangso arong abitung along hedi yo. Abagan along hedi, non ke arvo avedet amat, kesang athai avedetlo, lasi la hem abang dak chikim chokpo, arji keding do-e, lasi pare ladak abang ason amung kechui, lapuson ya lo ya chingvai ke hedi. Amatsi neli lahai josi chikim rongpo, lasi. To, tangte, kadokave ta birta chala ke me-iksen lang ke di ho. La neli vlogs vanpo, kaike ta welcome back to my new famous YouTube channel, Hilly Vlogs pusi ningje chot titi, birta abang charju je titi. Lasi birta me-iksen lang di. Neli ta birta me-iksen lang non amat ke. Lasi nanglitum ta birta me-iksen pulote me-iksen ver nangpo lapen neliphan new famous YouTube channel Hilly Vlogs aphan nang support dun apot neli ta yo lapulo. Nanglitum kadokave atum aphanta lapen neli ning aklong pen hedi. Kadokave atum aphanta choro nangchepajir-iklo, lasi ladak malom neli chepondet chevandet me ahem mate la tent chikim-iklang dei, nanglangdun-iktha, dak malom metiklo. Jo, rat atum, tent abang ready alo, anparke non abangke kecho kejun asai analo yo. Amat hedi ladak abang hala horselok dopik, horselok pupo api hala piju ason nangnak ta do lapen chit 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 ta do, a-type so horselok ta hedi. Lasi hedi kechek abang chek set sodak ti horselok dopik, amat dak dui pulote la yo labang kechingkir nangpo. Seta non amat ke dak dode lang apot. Lasi neli pini a-vlogs lo. Lasi pini alam arjan along abang kopi pima nanglitum aphan nangpaklang ponji, lang ponlonang lapen jongsi langmesen pulo tangte dislike pi-iknon. Oh, che lapu bali bo. Jongsi langmesen pulote share iknon, subscribe iknon, lapen likes pi-iknon. Lasi asapso 500 subscriber he, mate 500 he. Pleng kaikai lo bon, bang bang ke 5K, 50K pusi pu mati di. Neli abangke nonsi 500 kepleng la. Lasi sop lahai ke nanglitum ahirjume pen lo mati di. Lasi tent abang dak kesang athai do-etlo, lasi non abangke kaprek asai pai klem thulonang, nanglangdun-iknon dei ho rat atum. Jang lang. Yo, ok fry pangcheng lo yo. Neli abangke chodun pobi. Yo, ok kitun abangke lapu lo yo. Hi. Yo. Handsome ta handsome pe korjang atum inut bak. Single lang ta lake. Oh, kalang, single lang. I am single boy. Yo. Nangsi kom kilo ma. Parke yo lapu abangke parni set hala birthday vlogs neli selam he. Laso solo yo dei. Non lom ke exam ave to, annual exam jut-et pen non 7 arni si a result klang pu bon. Amatsi netum along nangjuidun ta yo. Yo la langpong pasoi to yo. Ten ma hadak si kim tan lo yo. Pare yo lahai abangke Devak arong si lo. Rubber arong aphan Devak arong pu bo pohok ta. Amat yo. Non alom alam ana lon ta lon ni doi la non chiklo jon mane chiklo jon ta nangnelo non hithi rui rui nilo te merok ke pholipo kangphai dun nanglipo yo. Yo, dak abangke chepondet chevan me, chepondet me, chevandet me ahem dak abang kim-etlo. Anparke. Yo, puan abangke Devak abagan angse lo yo. Rubber abagan. Amat video ke alang mesen ini langno dai ni chini delo sitame hala kaprek atum ason festival a vlogs ta vanlongle ledetlo, KYF Karbi Riso Nimso Rong Aje. KYF along a vlogs ta vanlongle ledetlo, athema neli abangke asapso apor chetonte dokoma dunlongle ledetlo yo, amat lasi kadokave seng arong pen kadokave atum kelangdun long atum ta dolo. Lasi langdun longle melo, langdun nangpo, emethang pindeng sumpot chepaklangdun nangpo. Lapu lahai dei emethang culture. Lapu lahai, lasi neli le dunlongle pusitame. Neli isi bak anta vlogs vanvedetlo, dunlongle det apot lasi nanglitum diya iknon. KYF uda vlogs ke neli paklang thekthedetlo. Lasi yo non abangke yo hala pusi kitun kedang asai abang isik bom. Sapso hedi lapu hadak along ke tent kememe ave amat. Tent abang neli dak angsongsi selam ronglo yo mate chukim ronglo. Ram tum ma parke ke cholong pu anta kangchirlo. Yo, ingti, piyaj, oh, aharsun ke-er, anparke hala dak abangke aphek kemung, yo, lapuson lo anparke, yo, yo, latum abangke hapusi kecho yo. Yo, pini chakeng bong si longlok lilo neke. Jo, chongak pik. Hala ta lo yo. Jo, rat atum anparke dei, arnivang ason thakthak yo kecho apor lilo amat hedi. Nanglitum abangke nangpachor-i alam arjan si selam rong pu nangtin thai meme, nangpachor-i kali. Athema neli abangke non malom nahok ta dam thekthe amat la. Kecho kecho na content hedi la ta isi content lo mati dei, lasi labangso content si van-ik ronglo amat. Neliphan nangketang ke yo. Kengbong si nangtang lilo, kopai ke melilo ke yo neli ke. Si non abangke kecho na lo ka. Komesan lo, pare la bokbok pen hedi. La bokbok iphi pen yo. Pati pame sauce puson he. Ason la kini la fast food pini ne lahai along ba chodam longlo seta methang son selam ke chochelang ma hedi, chomesan. Chim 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 thang. Ya. Chim chik chik ko. Ngiar veng veng ma ok mang thap thap. An, ayo. Nang ting ni chik ni. Cool. Dai. Sita nanglitum aphansi Karbi Riso Nimso Rong Aje mate Karbi Youth Festival mate KYF ahut a-vlog si nangvanpidun longle dali, athema neli kedun longledet, asapso hala hem asai dodokok lapen hedi karpu alip, ok alip puta pu mate tangka ta kaduri ajok hedi dun longledetlo, lasi neli ke vlogs van longledetlo yo. Lasi lason ajo hedi yo, ingnam ajo he, ingnam ajo lo mati. Lasi lason asi selam tap ronglo yo, lason alam arjan barak he. Langmeme pusta pusi selam tap ronglo. Jo rat atum yo, ipok abang hedi tilong longlo. Hala bojok lu a-ok an chopamelo mati di. Amat non abangke ladak sanglang pulo, ansi hem abang chedampo pulo si, la pijo aso he, pijo aso lo lapen hala, pau men neli kethan sona pi mena chiteni thudetlo, horselok ta do mati di. Lasi labang chingkir chek pu. Jo rat atum, kangtingpo anpar ke tent abang ta chephlok-etlo, amat pini abangke ajo dodelo, lapuson ya lo, lasi hedi nanglitum jongsi neli ajo kedo a-vlogs langle lang pulote langdam iktha, neli mesensen adim si kedo ke kedo dam lapen first experience la. Mane ajo kedo koson ma pen lasi lang lang mesen nang nagi on a-vlog si langdam tha nanglitum, o neli dak description along ta link pipon ikpo lapen lapu hedi ho. Arep nathu, ha angsong nathu hedi I button vang-i. I button along ber iktet non, anpar ajo kedo neli vlog si, ajo kedo dam a-vlog nanglitum theklongpo. Lapen jongsi pini a-vlog ta jongsi nanglitum lang mesen pulo tangte kai keklem ver ason share iknon, likes pipe lang pulote likes iknon, lapen subscribe kre lang pulo tangte subscribe iknon rat atum. Lapen hedi jongsi nanglitum jongsi neliphan nangpachor-i pu jongsi neliphan nangmatha pulote diya iknon, neli ta nanglitum aphan nangpachor-i pule kevan kalilo. Alam abangke lata isi a-content pu amatsi content so ason selam si kevan iklo, athema neli non malom nahok ta kedamji aphan hedi apor chetontedet amatsi la rong ajo si lapu aso asa vlog si vanbomlo. Lasi heloi o-elo, lapusi kangtonlo, lasi kadokave No Famous YouTube channel Hilly Vlogs along kelang arat kadokave atum aphanta neli ning aklong pen choro nangchipajir iklo, nanglitum neli lam arjan kelang apor nangchipidun apot. Lasi labangso a-vlogs abangke, lasi labangso a-vlogs abangke neli dak ansi kangton iklo rat atum, nangchipadilo, tata bye bye, mo chetongthu ikbom nang dei ho rat atum ho.